Lõuna-Eestis on saanud just järjekordne test läbi. Testist me leidsime huvitava ekipaasi, keda eriti testidest pole olnud näha. Ott Mesikäpp, tere! Ja Raiko Lille, tere! No, kui enne testi tulekut ma hommikul veel vaatasin Aluksne ralli reki üle ja üllatusena leidsin teid ka sealt. Et teie ju talvel ei sõitnud. Ei sõitnud, jah. Aga see on ju ainult Läti meistrivõistluste etapp, et siit võib olla nagu natuke rumal küsimus, et mis põhjusel minnakse siis just sellist etappi sõitma, mis nagu Eesti meistrivõistluste arvestusse ei anna teile mitte midagi, peale kilomeetrite. No eks see põhjus on ikka ju see, et Tallinna ralli jääb ära ja kilomeetrid on vaja. Ja Viru on tulekul. Ja Viru on tulekul, eks iga kilomeetri loeb ja ega me Raikoga ju väga palju ei ole koos sõitnud, et siin mõned katsed Saaremaa rallil, et meil on nagu iga kilomeeter eriti tähtis. Ja see on teil ju uus ekipaas, nii-öelda uus kooslus. Jah, et me peame ikkagi see aasta kõik võimalused ära kasutama, et ei saa lubada sellist asja, et nüüd terve mitte sõita. Jah, mitte sõita. See oleks liigne luksus. Jah, et siin sai kaalutud nii seda Ukraina varianti kui seda Läti varianti ja see tundus nagu mõistlikum, et sinna see liisk langes. No, kuuldes siin sõitjate kommentaare, kes Ukrainas käisid, oli teil ikka absoluutselt õige otsus, et seal ikka vaeva ja valu nähti kõvasti. Ma arvan ka, et Läti on igas mõttes mõistlikum variant, et ikkagi vähe kodu sarnasemad teed ja keel on ka võib-olla see, ma ei tea, Ukrainas vene keelt ma ei oska. No seal saad vähemalt Lätis saad inglise keelega Jah, hakkama. et me loodame selle üle. Aga nüüd vaatame nagu Raiko poolt, no te olete siin sõitnud paar nagu rahvarallit ka, et see oli nagu selline tõsine kruusatest. Et kus sa nagu ise tunned teie koostöö klappis ja see kaardi lugemise pool, et äkki sinult saab selle kommentaari? Jaa, no ütleb niimoodi, et Saaremaal need mõned katsed olid sellised suht-koht rabedad, et ikkagi praegu rahvaralli andis oluliselt juurde ja kindlasti ka see test, et sai seda tunnetust oluliselt paremaks. Et eks saab näha, eks Liepaja näitab, et kuidas see asi nagu sujub ja kuidas ajad tulevad. Kuigi Liepaja on teile mõlemale täitsa võõras. Täiesti, jah. Pole sealkandis üldse sõitnud. Ja ei ole isegi onboard'e näinud. No eks ma natuke kodutööd ikka teen natuke. Luuran siin, mida leiab YouTube'ist. No ilmselt see katse oligi selline lai ja kiire voolav nagu Liepajat meenutav. No loodame, et see katse siin väga meeldis. Väga lihtne oli sõita selles mõttes. Muidugi üks asi on esimese korraga peale minna, teine asi on siin 3.–4. korda minna. Aga ma arvan, et sellised teid on lihtsam sõita kui siin näiteks Saaremaa metsade vahel. Et vähemalt minu jaoks, mulle sobib rohkem. Ja kui nüüd Liepajas midagi tehnikaga ei juhtu, tulete ilusti ära, kas teil siis on plaanis veel enne Virut ka test teha? Ikka jah, et see aasta üritame ikkagi enne igat rallit teha, et siin eelmine aeg oligi, et alustasime nii-öelda uuesti pihta sõitmisega, et siin paar aastat ju ei sõitnud üldse mitte midagi. Seda roostet on kogunenud? Seda on väga palju ja eelmine aasta võtsimegi eesmärgiks väga rahulikult ralli haaval võtta ja ei seadnud mingid eesmärke, eks, aga nüüd on üks aasta all, et see aasta võiks nagu hakata pingutama, et millegi nimel või. Ja kui teil koostöö sujub ja klapib, kaardilugeja arvab ilmselt sama? Arvan. Et siis nagu ja auto kestab, et siis kõik järgnevad Eesti etapid olete te ikkagi ilmselt stardis? Jaa, see on eesmärk, et tegelikult oli eesmärk ka talvel sõita, aga me siin lihtsalt ei jõudnud oma autot valmis. Aga muidu oleks ka talvel sõitnud. No sa alustasid jutu autost, me väga tehnikasse ei lange, aga ütleme, et see on siis põhimõtteliselt võib öelda, et uus auto. Niivõrd kuivõrd, eks, et mootor on täiesti uus ja põhimuutus on mootori ja kapoti all, eks, et amordid, pidurid, need on kõik nii-öelda vanad, aga lihtsalt nii-öelda rebuilditud, et praktiliselt nagu ikkagi uus auto. Selles mõttes küll, jah, et nii-öelda 0 kilomeetrit on all tal, et nüüd täna sai siis sükse esimese kõvema valu. Ja kaardilugejal oli tunne hea? Tunne oli väga hea. Tundus, et nagu koostöö klappis ilusti? Mina jäin väga rahul, et eks esimesed sõid on alati natuke rabedad, aga iga meetriga ju läheb paremaks. Nii et nüüd võib öelda, Läti siit me tuleme? Kindlasti, jah. Ja üritate anda kindlasti parima?
absoluutselt, et no eks me alustame vaikselt pihta ja eesmärk on Katse, eesmärk on Blake Sirgelt tagasi tuua. ja mitte nüüd lõhki ennast sõita, ei tea mis kohta püüda, vaid testikilomeeter kogemus ja ka võimalikult parim koht saada. Ei, absoluutselt, et loodetavasti läheb tõusvas tempos iga katsega, et siis ma olen rahul, et kui näiteks ralli lõpuks suudaks juba mingeid enam-vähem häid katseaegu sõita, et siis ma olen väga rahul, et No siit siis selline küsimus, no ütleme oma klassi top 5. seda kindlasti. See juba rahuldaks, et see oleks nagu okei ja normaalne. No eelmine hooaeg juba oli näha, et top 5 vast ikka suudame sõita. Aga jah, et see esikolmik on väga kange meil seal. Esikolmikus on keegi Marko Ringenberg iseklikult kohal, kes ka mitte kellegile midagi niisama ei anna ja ei kingi ja... Ja nendeni on veel tükk maad minna, et tükk teiste veel nühkida. Absoluutselt. Aga see teebki meistriks. No, harjutamine teeb meistriks. Aga loodame, et kui te tulete Liepajast, siis järgmises testis me saame kokku. Ja. Siis saame juba vahetada Läti muljeid. Ralli.ee soovib ainult edu algaval rallil. Tooge auto tagasi, saavutage võimalikult parim koht. Aitäh.